Salih, geldin mi jandarmanın yanına? Gerçekten hayret edici bir olay. Hayret edici bir olay. Bu sefer kapalı. Evet, kapalı. Jandarma arabası. Jandarma minibüsü, evet. Ford. Ford mu yazıyor? Evet. Ford jandarma minibüsü. Anne ben sileceğim onu. Sen kaş göz arasıyla gel. Bu jandarma minibüsünü bul. Kapılar kapalı. Abiler yokmuş anneciğim. Görüyor musun? Abiler yok. Ne yapacağız şimdi?